Pakistan'a da selam olsun. Eyvallah Pakistan. Selam inşallah. Buradan. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Leyletul qadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta madla'il fecr. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim Azimüşşan indirildiği 1000 aydan daha hayırlı gece olan bu Kadir Gecesi'ne bizleri kavuşturan Rabbimize hamdolsun. Devletimiz, milletimiz, memleketimiz, İslam alemi, bütün insanlık alemi ve bütün mazlumlar için bu gece dualarda buluşalım. Kadir-i Night mübarek, Ramazan Kerim inşallah. Esselamu aleyke canlar.